ja Elva muusikakooli põhimääruse kinnitamine. Linnapea, palun. Teil ja toimikud on ees linnavolikogu määruse eelnõu Elva muusikakooli põhimääruse kinnitamiseks ja on ka välja jagatud saadet ja õige muusikakooli põhimääruse eelnõule. Käesoleva ajal muusikakooli põhimine aastal siiski 2007 ja pärast seda on muudetud huvikooli seadust ja tulenevalt sellest on siis teile ees uus Elva muusikakooli põhimääruse, palun see kinnitada. Nii on küsimusi. Küsimusi ei ole, panen siis Elva linnavolikogu. Palun. Aga küsida, kas see on komisjonis on läbi käinud haridus? Hariduskomisjoni ei koosolek. Märkusi. Märkusi, jah. Nii, rohkem ei ole küsimusi. Panen siis Elva linnavolikogu määruse eelnõu Elva muusikakooli põhimäärusest, mis siis kuulutab eelmise määruse kehtetuks hääletusele, kes on selle eelnõu poolt, palun käega anda. See on siis 14. 14 poolt ja 14.